Эфирга сахасыр информационный бери күнү темиктүр таһарытын көрөгөт студияга Лилия Варовская үнөлүбүн. Маңнай бери сүрүн чагыттан билсин. Токсунню томарантым нүдө түстө. Каздагулска сколага үрөгө токтоттулар антан алак жаак кайстывалары үлөлөрүн күйгүртүлөр. Үмүт Солгорный Лугугар предпринимательство сылынан билдирилинне. Коротко Гюрбахсы стеголены тулар республика тәғи инлекеге харды научная практическая конференция күрәға сағаланына. Саха национальный көддірер хитнерер кампания оғоған Аллах ойылығы оңырындан ұтымна ақтыл санжырықтанар. Кескелі ақсала үлеттен бүгінгі беріктен бізден. Амалықты ақтыралан қығы ғар көкті ақтып бәлемленен үгіз үлені ұйдалар. Аспыт сылгаты серегер тёрдынтан тақсы мегабат кым талақ 11 саңа хочолына үліға кирді. Окурдық саңа биектерменге ханласылуғын бөкке, қапчағай лом, тука онна соола маурук селенне тегер, кебай лоғын сайылыгар, сунтар шейетыгар, чурапчы толанугар, алдан улуутугар, өймөкөн томторугар, татты үтік көлігер итенне бүлүү Киров селенне тегер кирділер. Онтан билинги кемгемене хаңаласка таттага аммага чурапчыга уна уус алданга 4-5 мегабаттан такса кымталах агыс кочолунай 15 километрден такса хуннах итити сетиме саңардылла тутулла сылжар. Туста объекттери кинне ититиге холбан 566 чаханы же үс албак квартиралах же уна сетте социальный объект хапсыга. Мына теңе бен бутан тайкустур нехелегер 15 алар жени хабар саңа кочолунай тутута сагаланна. Белетире бит боллакка 2-нчи Бөсілгі кеннемет ететеге барыта 2-тіген жаттан тақсалыр орде қолбанды. Сақасырен үгі сұлу ғығарты ғоттар тұмны күн жыл болла, қаздылуысқа осқолаға өрағы тұқтоттылар, онтан олық жақ қағайсты олара, өлелерін күйіртілер. Сихили коллегам Екатерина Мосова кепсер. Күдерік туман орғыян Иван Дүйткен олырын ұлбатын кереді. Оқтыры қардыры тары бұл күйдіған ақсын, от күлібірі күдепчіленер. Бұрығын арға ұғығар бар қошуылнайтын ветеринарнай станцияны, оны опсей желері оттолыр, бұтарған түрмігі 4 қашығар 12 кілі жас арыттаған сүйуяқтарын үрдігер сынжалдыр. Бұл үсаға оттауыт, басаны толыры жемәуіт, қалар түрмігі Çok mutum bana kimler eller, traktör, traktör. Уус алданга диентен таксы градуста мутук тостор тымны камылбыта калыста күне. Инегинен бар кошолдойга тыы суус токтообакка куугунур. Каты оттугуматык эрде теллен бучаагар колкулар. Инегинен карсы суук оттуакка уанна аамдам тымныга уотереситиме быга ыстанбакка тулуйдар кандык дийлер. Тымныга биен кралыска падачабыт хеттон тёт агаган сетте Абыратка 6-10 ас, 6-9. Республика коммунальный хайсуатын бары терилдетігер үле итиндік киптігінес, түйінлері көністері жуғырыстыва олықтан мұт өрмейінлер біргеділер терілі біттер. Хошу олнайдар тастаргар 216 тұғынша тонна чоқ тағылын сытар. 800 тұғынша тонна убағы соттук, 16 тұғынша тонна газ, 107 тұғынша тонна дизель уматык бар. Дөдден тонна адлы кемтылақ солары оңырық бұтырдылы олы бәтер 90-ню, 10-ню ұйдарға полностью нелектербе барта оттуғынан қачылан олар-олар дейін тәқынады. Онна бұл байылғы кыстық солығар беге Месетегер тұтатына 200 тұйыншаттан тақы тұнаны местер идерге тәрлітілер бітен коммунальны тәрлітілер күтті үлігі әдеуді. Қабылдар тұмнытан сұлтан сүрбі 6 ұлуыз 212 осқолатығары чуаран класқа чүгдар батам. Уруақтар күйер сетімінен баран 2 тұйынша 204-ден сетті класы үріне әчтем. Компьютер, телефон, экранын нүңі білейіне әбіндем. Ол егер майы орты осқолатын 915 үріне әчтем. Себес аныңы көріңінен үрінне. И во время дистанционного обучения мы работаем на платформе сферу. Например, сегодня у нас актированный день. Это отечественная разработка. Она полностью бесплатная как для учащихся, для учителей, для родителей. Онтан халлан бүне дейлі ұстата сымныр сібекіте білібет. Орды кейін ваны үлін ұстарға туман бұрғайын олырыр. Төрден ағыз қырадыстан өре тақсы бат. Өймекенге бұғатын дағаны сердойды дөйт оңмыққа дылы.
Салгын температурды үгіс районларға минус 4-дің ағыз бейін 2, томпағай мәкәңі минус бейін 3 бейін ағыз градусқы дылғы дымныйыға. 90-ні 10-ыз күнергер Красноярский крайтан циклон кирен соғырулы арға, оны соғыру районларға қырақары қалыға. Таңқа таңқалыр серебей бірағар күндерге син бір тымны сабардыра сабағланар, сүлі күттер ойбаңы төттірі түхер күндерге кірігенеға температура ме білі намтыға. Бейінті тақса, бейін 5-6 градус кәті етімныйыға. Оны той мекен семей тымны түгінді тымны, оны қолатыға верқанысқа рейді бейіл сымнамас күрдің. Жыл-жыл арас болары бұлырын маннағыр өсте бұдарған тымны қам ұлбытам. Онда декі түйінші тоғысылаққа барыс туға сүйбеттен тақсай қырадыс тұрбытам. Маныға қайды кәмге сыластық таңына қарыстана сылдар ұрдық. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Усалдан Майя филиалыры. Россия бұры бұзылстуатта 16 ұғы клинкоратын социальны экономическай сайдыытын бұланын бігергетті. Олар орталар ұғаржы Кускай, онына неуренгірі бұлана әме керді. Тұстақ жағалғады дүй премьер-министері Михаил Мишустин әлі баттата, санаттаққа Владимир Путин ғаржы Кускай, онына неуренгірі мастер бұланын аспыт сыл болаған ұйгар Илдархан білгендер біте. Бұлан бұғытынан әлені ресмостатыттан сағалан Ленин болосатын саңардығы тие тоғуанча биеге тұтуыны өсе біләс біттірі. Онтан ерінгірей мастер бұланығар қорат әйгетін тұпсары, онына инфраструктура биектерін әрімен әхін кейл біті. Болары тұрар Азия оғылары спортивны әнюларға білемінен не көхтіақтік барар. Ол күрдік бірі ұлыстыла бірі сәдәтілі Кирилл Бычков алтта спортивны әбейге бір-бір кәләді. Олар орталығыр 90 спортивны комплексы әлі батыр мұзды барығын онына чолбан басейіні күрді. Санаттаққа аспыт сылға сүрін өрімен өлелері ғытылы бұттыра, әбейектер үрділерін, мостыны, сантехниканы, эвакуация, онына бағар сигнализацияларын ұларып бұттыра. Онтан бұл сылға косметический ремонт өлелері сағаланы ықтыра. Ya tu biri bu aslında üç biriye kurdu bitti. O kadar 90 o 50 batır ona tanıcıl bana bilirken kurdu o tabi biriye limon vardı o çiğ biriyseler Allah tarğa ona tan harok limonla bu batır Allah diye diye kum bagara on. Tako yeter o kontraktasyonların var bittira ona bilin salgı bu keller iderge 90 yo ona 10 yo iderge tan limonları on rotak diye bağırstı o tan tan Kirill Kinyevich eterinden şu idi ki bu Asya olarak çok hatagana kosmetik үйлене, бұл жан көрір, қарағынан көрір өттілерін үшейдік оғырын берінден дадане берді, оны тұл беге өмір ұқ бұд, оны тұл Азия қолыр өртін білім болықтыра емеді. Бұйыл республика үрдінен оңағы сүйерек тірілтетін үліға келдерері бұланылылар. Бұл оңына саңа тұтуылар тұғынан бүгін республика бұрылыстыватын бірседәтілін бастықы салбоятшы Дмитрий Садовников мұнне қытта. Оңына сүрін бауғамтыны кейін Куарат, Нам, Сунтар, үтік көл, оңына бес көл асқолаларығар ұрдылар. Мелеті әтәққа бұйыл ағуантан тақса социальный солталаға бейек үліға келері бұланынанар. Бүгін тақтауыда бектер бұл планам сенде құшқайға үлбі тақсыз асқола перестрой тұтылға дер. 300 бейін неместелі үш асқола намыңа, ғынтарға үтік көліғер тұтылға дерлер. Онын те 300 бейін неместелі ағы асқола бәс көліғер тұтылған керектер. Опсая бұйыл 10 ағыз үйрегіде бектер керектер. Республика дүнен ғылы атын бұл социальный қайысқалақ объект тәрбардың мұчықтатық ағуын төт әбек керекті. Республикаға анал байыны жайы күттігіл ақтырын, онына кенелер жекергеттерін өленінен қатшыйы болғымда кенегер тұрар. Біті хеккердерінен жарықтақ болу кенегер сүйіз, әтті 16 байыз білсебететтен сүйіз 10 кеге жарықтақ бол бұд. Мұны тағынан өленінен қатшыйы етінен сұлыс бұл ақтыр, онына кенелер чугас жанлыра профессиональный өреғай ағықтырын сөп. Ол күрдіктердің төт кеге бағала хөрағыр керен анал идені бағылан бөден компанияларға үлі местетінен қатшылынна. Хүрбе кеге бәйе жылатын тәрінне. Сантанетті қаманны көй бүліні хеленіне жарықтақ болуытын кейіне сүрінніүр, тұстақ көмі республика үрдінен салғанар. Үміт сыл ғорнай лұғығар предпринимательства сылынан білдірілінне. Предпринимательства онына туризм қайыз қата сайдығытығар үгі стратегийскай солталақ бұланынар үлі тұрымнара оңғылынылар. Онын бәйе жылатын кенеттер саңа тәрінер үліғе жонғы үгі сөттінен табығастақ болу. Сихилий ұлыстаға корреспондент материалыттан білсін.
Горной Луга келинге сылларга тетимнәхтик сайдан сыннана үлели келәчләр үксүлләр. Наталья Черенкова сатыбыллар салайытынан 16 сылын ылҗыттары бергәстәр килбер кинигер турар сандары гасиңца көрсөр. Сыллата сүһнән кеһи тохтан ахар, үгүстәр җәләрен кәриете үрәтәннәләр. Опытак предприниматель быел улус кабиллер либит сылы улус үре Сергей Стибит. Саңа сүрәннәр килләргә саналарын түмәр. Күстәхтик үләлек бит камсык бут улус бутын тайыннар як бит ди онна эби өсе туғара бу кайсыга бар туризм салаты гыреме бага саналар дақпын онны тимбеем билемин тугу тофтоқпын онны соттахын учоттахын онна буланнахын үләте оң улуқтақ ден мен бага аналақпын. Эки тыгынча сүрбәге сылгадылы горны улугар предпринимательство онна туризм сайдыта ден саңа программа үлетин сагалата. Инвестиционный проекттары улукка киллерге үбүлэһин, жаланы сайынларыга кеңетиге тугуланылбыт кредиттерин бирганын толуюга үбүнен өйбүлэнихтере. Бу общественные организации ларгата, ассоциация развития гостеприимства ден бу чарчытнын үлө барыктах. Ол чарчытнын биги бу Öngölör büyük kaçıstıva tutup soğuktak diyen bulanlı büyüt onudun. Elba kaçını kirlerelerger, öleliylerger tutup kömü boğuktak diyen bulanlı büyüt. Olukta Qoğuran Taharı Saydıtın Sirin Otun Tereyi Respublika Tahımnağ Barayakka Gornay Uluğa ikkihinen girdi. Manna Opsaya 5 nehele kabıllan Olukta Qoğuran Taharı'nı sayınlarıga, tığ ayısı batın produksiyatın onuruğa, turizmi sayınlarıga tuhannağ ülağımnastarilli. Joğuz onna orta biznes anal uslubiyala xuratı pravavoy rejim çerçetinen nehelene jarıktağ onna doğuttağ bolutun kaçıyı. Adliana Tastırova, Ivan Slipcov, Gornay Berdigestek. Республикага үлет өлөбүрүн алын КМЭ районунага коэффициенттери одна котуго биликтери учуттан улатыга. Былырын тусылах керискага кирсерүлү хеттер хамнастыр эки түһмөгөнөн ала бетер 90-ньюга одна аксыннига билдибиттери. Үмүт Сылгамия 90-нью магнайга күнүттөн садарстанны бюджет үттөнү билинер терилтелер үлет хеттеригер үлет өлөбүрүн алын КМЭ өрө таксыктах. Целевой категориятан ураты өсө прочей категориялардан баалар. Этинне рабочий даркиселлер квалификация того хуле даркиселлер онна квалификация лахтар эмне киселлер майский указ какие себе так категории лар киселлер эти прочие категории ле даркам хамнастара был рынок карату курдебита а то на боил то что не басыкы күнүттен бес ангар бирген үдүктөр. Онно Бие турушсар бүтген профсоюздар турушсалдары эти бие саңгар бирген аклакка барыкта. Экитенче хөрбөтө сыл 90-ньу магнайга күнүттен камна салын кемее онас бирген үрдүга. Анан федеральный муротунан 19 тынча 2024-дан 2 сыл кобай болар. Сага сирге бир хылай хетти бирген билен кин улустарга тордан агыс тынча мөхөк агыс сыл кобай. Хотого районнага коэффициенти онна эби агыны учуттан туран бүгүн үстүнчө агыс мөхөк хетти онна сыл кобайга жерехтиега. Тен республикага оглох ылларга социальный өйө бүлкәмәе үрдәте. Холбур бастыгы зона оглор арыллар ан бастан олон нокторуна 15-6-14 тынчаныллыктара 2 зонага кабыллар җекергәттерге 4-6-6 бөһөн салкобай берилдеге. Аны туран үз Крачанга катчыннан өйбүл эмие билдинне. Бастыгы зонага хүрбе хәтте тынчагыс мәһәк 4-дан хәтте тынча болла 2 зонага хүрбе 3 тынча 3 мәһәк хүрбе 5 салкобай гәтеңнесте. Оны таһанан республика тагы Хапытала 2 төгөл улатан 300 тынчага теңнесте. Маны хаскетин ыл урут капитал сорох өлүйтүн туттубут боллагана, ордубут чаха 2 бүкүрдүр. Эсе бир өйө бөл соконуна ыл болбут эдер киргеннилерге тухаланна. Сақ салынар боллақтарына, әрі ойық болар боллақтарына, онына әмей бір кемне ақ төлі бір көме бұғытынан бейін тұйын жалқы обай көрілілер. Маны мет жолқайды әметті, бұ көме қаз бірді кергенілерге бол баққа, имені же кергенген туғайылдан бұ бір кемне ақ төлі бір бұғытынан берілігі. Маны сүрін ұсловетінен болар, өскөтін бұ әдер ғалылар кендерін састыра сүрбе бес, әбетір оңтан қыры боллағына берілілер.
ümit sılgın namılı huğar üst kıraçan gün serin gördü. Sağasıl bastıkı minuteleri ger uoluğa törebide. Bugün yürülak bıhıga kıraçan kıhı tahardılar, kinileri sibekki jörbete tuturdağ, jolloğ ağa körüste. Eder yıl anna ona Alexey Karamzinler jekergetterger behe soğuları, onun bir uolu tüet kız törepitleri bolular. Jolloğ jekergen eldar Hanese Nikolayev anabıd üye oları tussılağ sertifikatın tuttardılar. Bu jekergen 2-ci hülbekki sıllağa tussılağ kapitalı emiye tuhamıda. İyelağa oğlar bütün bebit görebittiler, sana kihine törepitlere kimden sürektillerin tolkuydular. Bastan otta min uolga gana hıcı vudum. Ottan uzilanam van toğ kız tevittere, toğ komay batam, himbi kız adı. Bapatıyan elbere kömül hatçulak gittir. Tonna ata gıyay tolkuydu hıcı vud, mandık ayak varyan var. Ottan barı opsa semyanına münyahtan van mut bir adı bir arı vud. Ottan barı semyavutuyan atta bu da bu kuvattan takallar, oğla bu da attarayın barı. Ulihin emi abu kuvattan attarı vud. Bugün Örögöy Sport Orağayıgar Hürbaqsız Tügölün Itıllar Respublika Tağı İndikige Hardığı Nauşnay Praktiska Konferensiye Kürağı Sağlanına. Tirehine Opsaya Tihinçağı Süskeringe Oğa Aras Oğustartan Beylerin Barayaktırın Kümüskülüler. Sihili Biri Dileğim Gennady Rumyantsov Materialıgar Görün. İndikige Hardığı Nauşnay Ağılar Barayıga Tihinçi 996 Saltan Ületin Sağlaabıda. Onunla kün bugünü gerderi ol ületin ıhıktabakka, saydan, gengen, sağa sırınan ara bolbakka, primoriyattan onu tene çukotkattan tiye oğlar kıttar bolular. Ondahanan taz döldütten emeye oğları indikitin kıtınlar arbalan ahtar. Bu kureske kelbet barayıktırı Respublika 305 ekspere uçunaya 3 gün ustata keri asılcan körüyoga. Россия ile Tüger Bar Ulahan Nauşna Konferensi bu Amanda Konferensi hakkında da var Россия Dünya Batçelbek o kıttara on tahnen bihigi tas bihiyaka bar bollağını Çugas oryonları Çugas regionların rabıt onun rambıtı sahinleri yapıt diye bit oda takkına Ulahan haydılağ tuğuk bulu onu tahnen bihigi andaydı oğulların emeği kıttalları gar tuğuk elbe ule neyit yapıt diye Kıtay'tan, İndonezya'tan yani onun bu interihine tuğuk konferensi bulunuyor. Bugünkü kürakka bıhı olan tığınçağı süskerine oğa Respublika Aras Mınlıktarı'tan kelen kıtınna. Aspıt kürakterge tığınnaydıqka Kotor oyonlar kıttıların tahıma billi olapıt. Momor oyonuttan sılcar Aydın Adlazaf Eben Aya Aksan Aknurotun kulturatın törüt jarıgın üreten çinçiyen beytin bırayıgın kapsir. Diyemem ata toh tabamuhuttan toh ebenskay kız nor toh onuhuktar diyen. Bu bastın alakpın barat naturalinay. Sarı tanıstak mı bu beyememe ben bu yüzden ben komiski hadi hijaben tak barıştık mı bu lahan ton. Kasas kitten ben de kuruştum tamam. Kerel dak bitten bastık ben hadi sklas kahala uydum oğlunda toh eme ben tıla hep beten gına den kapsa uydum oğl atak onu tokam hayvata onda bu salgı tanıst ben sky tanıstuğunun hayvudum. Nauşnay ağılarga barata 13 Aras Kayısqanan çinçer üleler barayıktara turdu. Olar isterger bir olus intrehine Tompor oyunun Kires Kaljayı Ortos Kolotun 11 iskılağın yöre nâçıta Narayana Burtsova nomno ühü sılın paleontologi ületinden kıtta gelbit. Мен бәйәм докладым булана сравнение черепов ископаемого бизона. Ол ата бәвет бастыка бизон мод мамонтовай хайтанылыла дейлі кахайтыттан. Онна 9 бизону Академия наук хранилищететтан ұлыппыт. Амбастыка қолынуым научная лето нен күрақтығығады. Ол кетігін жүрбе бір ұлаққады. Ол онна Станислав Дмитриевич мен өрепіта, онна Ким Татьяна Николаевна өрепіта, география чутала Станислав Дмитриевич Академия наук сотрудника болар. Конкурс түмігі 90-ні ғой 11 күнігір тақсыға. Манда кітті бұд 300 үлі талылылан салғы федеральный тахамғы кіттарығын путевкалыға. Оны тәңгі кәнағағын өрақ жылын түміктілерігер бір келім әкзаменге, әбей балы білілен өраққа тұптарсталарғар төхі күйіс болуға. Геннадий Румянцев, Жолустан Кентев, Жогускай. Ағаяқ сылтын бітті Ақсақа национальный көддірер етінірер кампания оған Аллах берейіне ойылығы оңырынан ұтымнақты қылсын жарықтанар. Кампания кескілі әхіндікілі ақ салатын өлетін бері дәләғі Иван Яковлев білісті. Антон, ол мен болмадақ тұр. Фиксиктер малышарики Тима Тома курдук оюлуктар сахалы тылынан таксыбыттарын үгүз төрөпүт огой мак сергий көрбүтөм. Бу кем устата карачан көрөчүлөр сахалы тылынан таксар оюлугу көрө үйрөнөн очараттак тахарыны көхтөллөр. Onu qa saxa nacionalne gördürür ihtinirir kampanya animaciya qabliyle her studiyata sanattan sana oyulugu tılbastan sitimge taharan iher.
Antan bu tılbas ötün ılan karar bollaqa kelinge bihige oyuluklar büt üst koska sana sezona tılbastanna ona tur bazavırdır. İtenne mümimişki den ehçenler den sana oyuluk emeye bu oğlar bütükar tağıstılar. Antan bihige bu uyanlarından sılcamıd kördük bütüne oğlar bihige oyuluklar bütün olus körüllere büt üstü horoq yerler eteller. Oğlar büt ehge oyuluklar kütün körünler iye ağa den sakılı sanarar bollar dediler hep. Әттәққа дөбін, оларын нұтшалы тылынан тақсыбыт материалы тылбастан саңардар манан ағай болбатақ. Онны режиссер Изабеллай Горова ұлсан үлелер. Ойулық жаройығар майғылыр коластақ кейіні талан сөп түбәхіндерін саңардалылар. Бұл меха қаған домнулы бат түрәбікен болла. Bu üyerektağ uja bu üleli hijar artistlerin rektörgeni kirildir hep. Ondan bolağına qahandağını sınağa onya batoq, xaya batoq oğulur bağlıdır bir yaxa. Oluqqa hettaqqana qadir üçü bayta hangrar kürtüktör. Ondan zaypistan kürdüxünü bulan heyn bir kırıdık manlık qanı kürdür qondur gör nüçalı dardan hangraldır. Hep oluqlar kütte Elbek üle barar buladı hep. Hatta hüyü bula oğuz ıksa. Tılbağına nere muğurdanmakka kampanya tuz beye oyuluktarın oğurun tolkuydan tıharır. Sılbütüte animatsiya studiyata Aytal onna aptağ küzden sülbe seriyalağ sana oyulugu ruhuydan tağan tıhardam. Man sərge güz körü çükördü hüdünün toku oyuluk ebi 10 seriyatın sitemine uktular. Ketehiler toku 2 sezonu. Kampanya oğa aymaq türöbü tılı bilergel anammı tületin tümetardan tuspa xanalar yer bulan sotru keminen oluqqo kiri. Onu bigergeten itenne oğa aymaqqa tuspa xanal bar buluqtağın Ildarxan ügeske kubuluybut anal etitigar beleten aspıta. В наступающем году национальная вещательная компания Саха необходимо запустить детский телевизионный канал. Ildarxan epidin kurduk bu sahaları bu bakka karaksanına homukları tıllarının emeği hayandığını kepsi epidin oğruk bunun adı diyen. Onuttan bir hige Ildarxan sorudağın ılınamıt gün büyüğün etten bu kanalı hilgi sılgı tühe türgen tıkalarını türgenlik oğluğa gelirerge ünalı bit. Onun iki sorugu oğluğa gelirer tuhugar kampanya ügü süleni iti. Sana sonun bir ayıkları oğluğa gelirer kıraçanları yürüdü türevi tılgı uhuyu. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетте, Джокускай. Саха сирегер спорт министр Леонид Спиридонов билет әбитінен сылыл стата улаққан тағымна спортивный күректі хейлер түгілгелерінен ұз алданылуға болуға. Онуға әтқан культуратын түріттәтші Николай Тарскай түрі әбіті сүйіс сылығырынаммыт 2 күдіне қайр жаңғы республика тәғі көңіл тұсты чемпион әті түміктенне. Барыта сүйіс ағуан 6 күттәтші үрбе 1 ұлыстан көн көрісті, қамандымдан зачокқа сұнтар үхіз, мәңі қаңалас 2 сместі болулар, онтан чүріпчіл оғын қамандыта мұғытур күйіла қаты сүкті. Ол курдук бехе хам албах багыстах чурапчыл хөкөтүнө аттыт тустуктах ал кантта хунтар хүрбөт өткө хелах калангытынлар онун тогусалдан хүрбө хелах кылынып. Аны бу билеген онус 12 чыгылларга оголорго нан первенство республикана баандан турар. Ол курдук аттан баргытын кете хабит калан көрүн гөлжүн. Аммага лонко гыгар белемне не салганнар ол курдук тостоюга аяр тутар жан темсүүлөрү тостан кылттан селттен ара соң хоктурайан тутан тахараллар. Тостоюга темсүү Федот Потапов атынан нарот айымнетин жетинен 6 сылын терилген үлелер. Темсүүнү Сахар Республикатынын наротун төрүт идетин мастера Клавдия Новикова салаяр. Күн бүгүн темсүү кыттылактара лонко гыгар түгүлгени кергетиге ара соң хоктары оңорундан жарыктаналлар. Ол курдук сити каталлар итенне тостан матарчыктары оңорасылжалла. Маныха далбардарга оскола өрнәтчилере келген элден кемнерегер көме болалар. Бу үләләре кулын тутарыйга түмүктән туттарар буланнақтар. Бе быйыр көмүттә хагаламыт төлге кергет итиндән жарыктанан әрәбе толын кафега күн тақсыдын төгетен бардын кергет яқтақ бит. Ол кудук сүйүнән метр сити хатан бардын туастан. Анақтан, аттан, яғайылан, тамтырыптан бардын тегел робот. Onu tahana matatçak tinti yaktayak bit doğuna. Tüet matatçakı tinti yaktayak bit temit bulandanan olur obud. Фотограф Матриона Кашкина «Жизнь в табуне» ден сақа сылғытын туғынан ұстыбыт документальны кенентен дойдытығыр татты шыркеуғыр сүріқтәді. Кене бір бейремегер Прасковия Татарина басырытта.
Matrona kaşkına tühür bit kartıskaların körbedek ki haksanlar buluktağ. İnternet sitemi ger kahırka televizyonga kine kartıskaları elbette gösterilir. Matrona kırsan favna oskolar dağıttan kartıskağa tühürinin utum nahtık jarıktanan kelbit kihi bolar. BT medik edilek üyeçi eperetin orduk siyestirin ürülen baran belgin taptır jarıgın iden ostan kartıskağa tühürerçinin ayın yılahtı gülü lisolcar. Video ustarga emeğe kolonur. Bugünlerge bir döydü lahtarıgar Jiznif Tabuni gen dokumentarlığın kinetin sürek tete. Aptar sahamuk öre tutar cühügöyün oğutun ayılgağı sılcar bıhıltın maygıtın kırağıt keten körün sınıktan ustubut. Kıra oğar dağfetten bihe atın doydu kılların körü ulapıp bütçe. Kinleri oğluğ nöyüzüz bilevit. Kinler kaydağ törüllerin, kinler kaydağ ulatalların, kinler kaydağ kayıların. Ondan bəvit atı ütər sildir. Çoğaz toputun nan bağlar da bağlar, hıcalar da hıcalar jenere bilevit. Onda kinler kaydağ bəvileri sığınların bilbəpbit, kaydağ ulatalların bilbəpbit. Tugunun direktörlerin ahılları mülbəppit, qayda xulatılları mülbəppit. Ol hinə tutdun ki, nə təlstadi. Kine uhuna bir hen minüte. Diktar kapsayan Bihar'ın yere körüçüge orduk diyim diye bolla. Kine sürünce roya bastın diyen attak atır. Kine yürün kaydak körörün isterin kömüskürün soğu körüye kösöp. İtiyene biyeler, kolunçuklar, beyek kardlarıgar sığınlara, tutullara, ügüz körüçüge arıyı bolla. Kine gege mecnarotnay toqada taqsar gıhtak öle, dolar zippit öle diyen atıbıt. Onun Allah kontrolünü hiyaga, bilgen internet kien koyar bollaydı. Atan muhtarim barda görenler öğretiyektere, sengeriyektere dihanıvın. Sakı sılgıdın sınıktan ustuğa bu kine bastıgı kardığı bolar diyen körüçüler sanaların ülehinliler. Manna sağ sayın onu kühünü hullu bud. İnnikidin sakı sılgıdın uğratıdın kördürörgü kıhınlı kem uhullara bolar diyen kelbi John bağı sanaların tiyerttiler. Paraskovya'da tarihine bas sakı televiziyete tahtta. Bugünkü günü tümüktür sonu mutitinli ketenge bolun kersi o kaderi.